Hoy vamos a aprender el nombre y sonido de los animales. Veamos cómo se escribe y hace la cebra. Veamos cómo se escribe y hace el koala. Veamos cómo se escribe y hace el leopardo. Veamos cómo se escribe y hace la jirafa. Veamos cómo se escribe y hace la rana. Hoy vamos a aprender el nombre y sonido de los animales. Veamos cómo se escribe y hace la cebra. Veamos cómo se escribe y hace el koala. Veamos cómo se escribe y hace el leopardo. Veamos cómo se escribe y hace la jirafa. Veamos cómo se escribe y hace la rana.
Hoy vamos a aprender el nombre y sonido de los animales. Veamos cómo se escribe y hace la cebra. Veamos cómo se escribe y hace el koala. Veamos cómo se escribe y hace el leopardo. Veamos cómo se escribe y hace la jirafa. Veamos cómo se escribe y hace la rana. Hoy vamos a aprender el nombre y sonido de los animales. Veamos cómo se escribe y hace la cebra. Veamos cómo se escribe y hace el koala. Veamos cómo se escribe y hace el leopardo. Veamos cómo se escribe y hace la jirafa. Veamos cómo se escribe y hace la rana.